Helo, a chroeso i'r sesiwn adolygu hwn ar gyfer uwch gyfrannol bioleg. Bydd y fideo yma yn canolbwyntio ar gwaith ymarferol o uned 1, yn bennaf yr specified practicals o'r llyfr labordy. Felly, os ych chi yn disgybl ym mlwyddyn 12, byddech chi wedi astudio rhain trwy wneud y gwaith ymarferol a trwy addysgu'r unedau sydd yn uned 1. Os ych chi erbyn hyn yn blwyddyn 13, digon phosib falle bod chi'n ystyried ar sefyll uned 1, neu yn fwy bwysig falle ar gyfer yr arholiad ymarferol sydd yn mis Mai leni, bydd eisiau chi fod yn ymwybodol o'r gwaith ymarferol yma. Felly, byddai'n rhoi rhyw trosolwg i chi ar y gwaith ymarferol a rhai o'r brif bethau i gofio felly. Okay. Os na i mynd yn gyntaf i uned 1.1. Felly 1.1 yw un o elfennau cemegol a'i cyfansoddion biolegol, felly'r biochem fel petai. Os ych chi yn cofio, yr profion bwyd yw beth sydd eisiau chi wybod yn yr uned yma. A mae 4 prawf bwyd, fel chi'n gallu gweld sydd ar y sgrin fan hyn. Prawf ar gyfer proteinau, prawf ar gyfer siwgrau rhydwytho, neu yn Saesneg reducing sugars, prawf ar gyfer lipidau a wedyn prawf ar gyfer starch. Okay, os na i dechrau gyda'r prawf starch felly, hwn yw'r un mwy na thebyg i chi mwy gyfarwydd gyda o gwaith tygau chi. Byddech chi wedi dod ar draws y prawf starch yn gwaith photosynthesis, yn unrhyw gwaith ymarferol bwyd neu'r system dreulio. Prawf starch digon syml, chi'n adio iodine, a os yn bositif mae'n troi o frown neu coch i glas D wedyn. So hwnna yw'r prawf starch. Beth sydd angen chi gwybod yw'r prawf lipidau. Mae'r prawf lipidau chi'n cymysgu gyda ethanol pur, yna'n ychwanegu dŵr. Does dim newid lliw yn yr arbrawf yma, jyst emwlsiwn lleithog, so a milky emulsion, sydd yn cael ei ffurfio yn y tiwb prawf wedyn. Prawf eitha syml arall yw'r prawf ar gyfer proteinau. Ni'n defnyddio hydoddiant o'r enw biwret. Mae biwret yn gwreiddiol yn glas, ac os oes protein yn bresennol, mae fe'n troi porffor fioled lelog lilac i lliw yma. Bosib y prawf mwyaf cymhleth yw'r prawf ar gyfer rhydwytho siwgr. Felly mae pob monosaccharid, gan gynnwys glwcos, fructose ac yn y blaen, yn galactose, sucrose a maltose, bod nhw'n disaccharidau, yn profi yn positif gyda siwgr rhydweithio'r prawf Benedicts yma. Okay. Gyda'r prawf Benedicts, beth sydd eisiau yw ar y dechrau mae Benedicts yn las. Pan ychwanegir y siwgr, felly dibynnu ar crynodiad yr siwgr, so concentration of the sugar, mae newid lliw disgwyliedig. Fel chi'n gallu gweld, mae fe'n mynd ar hyd spectrwm lliw, a fel mae'n wedi ar y top fan hyn, mae hwn yn prawf lled-feintiol. Felly mwyaf siwgr sy'n bresennol, y mwyaf tywyll bydd yr hydoddiant yn mynd wedyn. Cofiwch plîs, mae rhaid gwresogi Benedicts i o leia 70 gradd Celsius, felly yn wahanol i'r profion arall sydd ar y tudalen, mae rhaid gwresogi Benedicts, a mae hwnna'n cam bwysig. So peidiwch osgoi sgwennu hwnna lawr. Mae eisiau twymo'r Benedicts i 70 gradd Celsius o leia mwyn cael yr adwaith. Felly, fe'n dweud, mae hwn yn enghraifft o prawf lled-feintiol, so mae fe'n mynd yn gryfach wrth i mwy siwgr ymddangos. Ond, mae un siwgr sydd heb gael ei brofi fan hyn. Siwgr anrhydweithol. Anrhydweithol yw rhywbeth fel sucrose. Mae sucrose, os chi'n cofio, yn disaccharid.
mae sucrose wedi wneud mas o glucose a fructose. So beth mae eisiau wneud gyda sucrose yn gyntaf yw, mae eisiau hydrolysu yr disaccharide yma. So os chi'n dychmygu, fan i weud, os yna'n gwneud llun syml fan hyn, mae fe fel disaccharide, mae eisiau hydrolysu, ychwanegu dŵr yn cemegol er mwyn torri bond, ac i dorri nhw mewn i'r monosaccharidau. Ar ôl torri lawr i'r monosaccharidau, gallwch ail wneud y prawf Benedicts eto. Ond yn y man cyntaf, bydde sucrose yn rhoi canlyniad negatif yn Benedicts. Mae'r profion hyn yn ymddangos yn y papur arholiad, felly yn aml iawn maen nhw'n yn ymddangos yn uned 1, uned 2, yn gofyn am y profion bwyd. Er enghraifft, fi'n meddwl am y prawf proteinau, cofiwch bod enzymau yn protein, felly gall ymddangos wedyn. Gall gofyn pa prawf defnyddir i ymddangos i ddangos yr enzymau neu gyda blaen. Felly byddwch yn ymwybodol o'r rhain. Okay. Ar gyfer uned 2, sef celloedd a trefn celloedd, mae eisiau bod chi wedi cael y cyfle i graddnodi microscope a'r chwyddhad isel ac uchel, a wedyn mae eisiau defnyddio'r triongl yma mwyn gallu cyfrifo chwyddhad mewn lluniad. So dyma'r triongl. Mae eisiau bod chi yn ymwybodol o'r triongl. Mae eisiau bod chi'n gallu defnyddio'r triongl yn llwyddiannus. Cwbl o bethau fi moyn tynnu sylw chi at. Bydden ni fel arfer yn defnyddio'r uned micrometer. Felly cofiwch mae 1000 o micrometer yn 1 milimetr wedyn. A mae yna hefyd yn bwysig ymdrin gyda unrhyw waith microscope. Okay, felly mae'r D yn cynrychioli maint y delwedd, mae G yn cynrychioli maint gwirioneddol, a wedyn yw'r chwyddhad. Yn aml bydd hwn yn ymddangos ar draws y papurau, yn sicr y rhai yn ein plith sydd yn blwyddyn 13. Mae elfen o waith microscope yn yr papur ymarferol nawr ym mis Mai. Felly yr ail rhan wastad yn rhywbeth i wneud â'r microscope. Okay. Felly, chwyddhad, yr yma, mae hwnna'n weithio chi. Faint yn fwy neu llai na'r gwthrych yw sydd wedi cael ei dynnu llun fel petai. Maint y delwedd dros maint y gwrthrych. Ond os oes llun o'r microscope yna, mae eisiau chi mesur mewn milimetr. So felly, mwyn cael maint y delwedd yma, sef D ar y top, mae eisiau bod chi yn cael maint y delwedd. Sut ych chi'n gwneud na? Gyda pren mesur, ych chi'n mesur i'r milimetr agosach. Gwirioneddol, bydd maint gwirioneddol, so gwirioneddol, the actual size, boed yn gell neu beth bynnag, chi'n rhannu nhw dros ei gilydd wedyn. A chi'n defnyddio rhain ar gyfer eich gwaith microscopi. Mae eisiau chi gwybod yr triongl hyn. Okay, so mae eisiau chi cofio fe, please, a gwybod sut i drin e fel petai. Ar gyfer nesaf, felly, cell bilenni a chludiant. Mae tipyn o gwaith ymarferol yn ymwneud gyda'r uned hyn. Okay. Felly, yr un gyntaf fi roi mewn yw arbrawf syml ar osmosis. Osmosis yw symudiad dŵr o potensial dŵr uchel i potensial dŵr isel trwy pilen a thraidd ditholus. Byddwch chi'n gyfarwydd â'r pracyn mwy na thebyg o tygau. Felly, os chi'n cofio, chi'n rhoi taten mewn yn crynodiadau posib halen gwahanol, chi'n mesur y hyd neu'r mas, chi'n cychwyn, chi'n rhoi yn y toddiant ac yna ar ôl tua hanner awr, chi'n ail mesur mas neu hyd a tato to. Gan amla, chi'n mesur y percentage change in mass neu'r percentage change
in height, in length hyd yn oed. A na beth mae'r graff hyn yn dangos. Felly, bydde disgybl hyn wedi gweithio allan yr cynnydd neu'r lleihad yn canrannol. Felly na pam, does dim ots beth yw mas neu hyd cychwynnol a tato, achos chi'n edrych ar y percentage change yn hytrach na jyst y newid yn mas. Okay, os na i edrych ar y graff jyst yn gloi, ar y top, mae dŵr wedi symud mewn i'r gell trwy osmosis, a felly mae'r hyd neu'r mas wedi cynyddu. Beth sy'n digwydd yw mae'r dŵr yn symud mewn ac yn gwasgu yn erbyn yr cellfur, a mae'r gell yn cael ei disgrifio fel yn chwith dyn neu yn chwyddo. Okay. Dwi'n sgipo'r un canol i'r un nesa wedyn. Beth sydd fan hyn? Byddwn ni'n hefyd yn disgrifio, bod yr celloedd yma wedi cael eu rhoi mewn i rhoddiant hypotonic. Felly, fan hyn, tonic fan hyn. Os dwi'n mynd lawr i'r rhan gwaelod y graff, so gwaelod y graff, mae gwrthwyneb wedi digwydd, felly mae'r lleihad wedi bod yn mas neu lleihad wedi bod yn hyd. Os ai'r llun yma, so mae'r llun yma yn gynrychioli beth sydd yn digwydd lawr fan hyn. Disgrifir bod yr gell wedi cael ei rhoi mewn toddiant hypertonic, a mae'r dŵr wedi llifo allan o ganlyniad hypertonic. Bobl. O ganlyniad wedyn, mae cell bilen yn tynnu ffwrdd o'r cell fur, mae'r gell wedi plasmolysu, felly dyma beth sydd wedi digwydd fan hyn. So mae'r potensial dŵr allanol yn is, felly mae'r dŵr yn llifo allan o'r gell wedyn. Mae'r dŵr yn mynd o negatif i fwy negatif, felly tu allan, mae'r potensial dŵr yr hydoddiant allanol yn fwy negatif na hydoddiant y gell, a mae'r dŵr yn llifo allan wedyn. Beth sydd yn digwydd fan hyn? So yn y canol, jyst un pwynt fan hyn. Disgrifir bod y cell, bod potensial dŵr y cell a'r hydoddiant o'i gwmpas yr un peth. Felly mae'r cell wedi cael ei osod mewn i hydoddiant isotonic. Le mae hwnna ar y graff yw le mae'r llinell yn croesi 0. Felly pan mae'r llinell yn croesi 0, dyma pryd mae'r gell yn hydoddiant isotonic. Does dim symudiad mas o dŵr, mae'r crynodiad neu'r potensial dŵr yr un peth tu fewn y tu allan. Dylech chi wneud hwn yn tygau, a fel ni wedi, jyst falle mwy o swmp eleni o rhan disgrifio'r celloedd a disgrifio'r tyddionnau mae'r celloedd yn cael eu rhoi mewn i. Reit, mae gwaith ymarferol arall yn ymwneud â'r uned yma. Potensial hydoddyn trwy mesur rhywbeth ni'n galw plasmolysis dechreuol yn digwydd. Plasmolysis dechreuol yn gyfieithu fel incipient plasmolysis. Digon posib mae rhai ohonoch chi yn cyfeirio ato plasmolysis dechreuol fel plasmolysis cychwynnol. Felly mae'r ddau yn iawn. Okay, ar y top, gwelwyd bod y celloedd yn chwith dyn, so they're turgid. Mae dŵr wedi symud mewn iddynt trwy osmosis. Mae'r celloedd ar y gwaelod wedi plasmolysu. Mae dŵr wedi symud allan trwy osmosis. Sylwch bod y cell bilen wedi tynnu ffwrdd o'r cell bur, felly mae dŵr wedi symud allan. Os felly maen nhw yn plasmolysis cychwynnol, chi'n ffili gweld hwn yn y microscope, ond mae amodau penodol sydd yn dweud pan mae'r gell yn plasmolysis dechreuol. Sylwch ar y graff,
fan hyn, pan mae 50%, 50% o'r gelloedd a gwelwyd o dan y microscope wedi plasmolysu, dywedir bod y gelloedd yn plasmolysis cychwynnol. Hefyd, pan mae YP, sef yr pressure potential neu'r gwasgedd potential yr gell yn 0 kPa, so 0 kilopascal, mae'n anmeddwl hefyd bod y gell yn plasmolysis cychwynnol. Felly, fel ni wedi, chi'n ffili gweld hwn, ond i chi yn gallu gweld yr ymodau. Dau amod yw bod y potential gwasgedd yn 0. Mae hwn yn meddwl wedyn bod, jyst i gofio, bod potential dŵr, so Y cell, a potential hydoddyn yn hafal ar y pwynt yma, a bod 50% o'r gelloedd wedi plasmolysu. Okay. Un gwaith ymarferol to gyda'r uned yma, a mae hwn yn edrych ar beetrws neu betys i edrych ar erthreuddedd y cell bileni. So os chi wedi cael y cyfle i gwneud yr arbrawf yma, chi'n osod disgiau o betys yn baddon ddŵr o dymheredd gwahanol. Be chi'n sylwi wrth i'r dymheredd codi, so wrth i ni mynd draw fan hyn, mae mwy a mwy a mwy o'r pigment yn cael ei ollwng. Mae'r pigment wedyn yn cael ei rhoi mewn i colorimeter, a mae'r colorimeter yn gweld faint o olau sydd yn pasio trwyddo. Felly, fel chi'n gallu gweld fan hyn, os mae'n glir, mwy na thebyg bydd bron 100% o'r olau yna'n pasio trwyddo. Wrth cynyddu wedyn yr tymheredd, beth sydd yn digwydd yw, mae mwy o bylchau yn ymddangos yn y gell bilen, so more gaps appear in the membrane, ac yn bennaf mae'r proteinau sydd yna yn dad natureiddio. Felly beth sy'n digwydd wedyn yw, oherwydd yr proteinau yn dad natureiddio, mae bylchau'n ymddangos, gaps appear, a mae'r pigment yn ollwng fel y gallu gweld fan hyn. Mae hwn yn gallu ymddangos eto yn eich papur chi yn y haf. So, os I just nôl sleid fe jyst yn gloi, fi ffili mynd nôl. Ond jyst i weid hefyd, mae tipyn o osmosis yn ymddangos yn y papur uned 1, felly gall y graffiau ymddangos yn ymwneud gydag osmosis y symudiad dŵr, gall yr plasmolysis yn sicr disgrifio gelloedd sydd wedi mynd trwy plasmolysis, a wedyn tynnu llun ar nabod plasmolysis dechreuol neu plasmolysis cychwynnol. Okay. Dyma rhan 2. Fi'n ymddiheuro, sa'n siŵr beth digwyddodd gyda'r recordio yn yr un diwetha. Felly, okay, so o'n i'n sôn am ymchwil i effaith tymheredd neu pH. Gyda'r arbrawf hyn, beth sydd yn digwydd yw, pan ych chi'n rhoi popeth mewn at ei gilydd yn gyntaf, mae fe'n cychwyn yn pinc, a wedyn mae fe'n colli lliw neu'n troi yn di-liw wrth troi o alcali i asid. A felly, fel ni dweud ar y fideo eisoes, oherwydd presenoldeb yr asid, so the fatty acid, na beth sy'n achosi'r newid lliw. Mae hwn yn arbrawf dda chi'n gallu gwneud gyda tymheredd, felly byddwch chi'n osod i fyny mewn baddon ddŵr ac yn gweld effaith tymheredd wedyn ar actifedd yr ensymau a sut mae'r tymheredd yn effeithio ar yr egni cinetig. Yn amlwg, os ydyn yn newid tymheredd, rhaid cadw wedyn y pH yr un peth. Sut ni'n gwneud hwnna? Ni'n defnyddio rhywbeth i ni'n galw buffer. Felly, buffer i ni yn defnyddio i gadw y pH yr un peth wedyn.
Arbrawf arall sydd yn ymwneud gydag ensymau yw ymchwil mewn i crynodiad yr enzyme neu substrad sydd yn defnyddio hydrogen peroxide. Gyda'r arbrawf hyn, mae'r discs yn cwympo i gwylod y tiwb profi. Yna ych chi'n amseru faint mor hir mae'n cymryd i'r discs i codi i'r arwyneb wedyn. Mae hwn yn arbrawf eitha poblogaidd ar y gwaith ymarferol yn ogystal wedyn â edrych fan i weid ar yr effaith trwy cynyddu naill ai mwy o'r ensym neu mwy o substrad, mae mwy o gymhigyn ensym substrad yn cael ei ffurfio oherwydd bod mwy o gwrthdrawiadau llwyddiannus. Os ydych yn sylwi, mae gwaith ymarferol ar gyfer 1.5, sef DNA a'r protein synthesis module, ond ar gyfer yr uned yna, mae yr unig gwaith ymarferol penodedig yw edrych ar echdyniad DNA yn rhywbeth fel ffrwyth kiwi. Felly na pan fi heb ffocysu gormod o hwnna, dwi na ddim yn ymddangos gymaint â ni, dyw e ddim yn ymddangos o gwbl yn wedyn yn y papurau fel petai. Felly, yr uned ola mae eisiau chi fod yn ymwybodol o yw deunydd genetig yn cael ei gopïo a'i drosglwyddo i epigelloedd. Yn y bôn, yr uned yma yw mitosis a meiosis wedyn. Felly, posib bod chi wedi edrych ar lluniadau o dan y microscope, posib bod chi wedi cael y cyfle i greu lluniadau o blaen wreiddyn mwyn edrych ar y camau o mitosis. So cwbl o bethau hoffwn i tynnu sylw chi at. Fel arfer, jyst i weid, i ni'n defnyddio winwns falle i edrych ar yr blaen wreiddyn. Does dim gymaint o chromosomau yn winwns a rai o planhigion arall, felly mae'r chromosomau wedyn yn ymddangos yn rhai mawr. Sylwch bod yr chromosomau yn ymddangos yn y lliw coch yma, a mae'r DNA wedi cymryd lan y staen wedyn mwyn wneud y DNA yn fwy weladwy. Sylwch, so rhingfas, y cyfnod dechrau, y cyfnod gyntaf, o fitosis. Metaphase, fi'n weithio rhai fi middle, mae'r chromosomau yn ymddangos ar hyd yr cyhydedd ac yn edrych ar y canol. Anaphase wedyn, mae'r chromatidau yn cael ei gwahanu ac yn cael ei tynnu i pegynnau. Yn telophase, maen nhw wedi cyrraedd y pegynnau a wedyn erbyn diwedd cytokinesis mae'r chromosomau yn mae dou cnewyllyn wedi ailffurfio a mae dou epigell yn ymddangos. Felly mae eisiau bod chi yn gallu weld y celloedd yma ac adnabod y camau o fitosis o dan y microscope. Yr gwaith ymarferol ola ar gyfer uned 1 yw meiosis a a'i mlaen i'r sleid na yn y man. Felly, dyma ein sleid ola am y sesiwn yma. So ni'n edrych ar anther, y rhan gwrywaidd o'r planhigyn mwyn edrych camau o feiosis wedyn. Ac eto, mae eisiau bod chi yn gallu adnabod y camau sydd yn ymddangos o feiosis i gymharu gyda mitosis. Os ydych chi'n cofio, mae meiosis yn mynd trwy 2 cam, so mae ydych chi meiosis 1 a wedyn meiosis 2 yn ymddangos wedyn. Felly, diolch i chi am eich gwrandawiad. Prif ffocws y sesiwn heddiw oedd i edrych ar gwaith ymarferol oedd yn seiliedig yr uned 1 yn unig. Gobeithio bod fi wedi tynnu sylw at yr prif gwaith ymarferol a bod chi wedi cael blas arnynt, bod chi'n ymwybodol
o'r gwaith ymarferol sydd eisiau chi gwybod. Felly, diolch i chi am eich gwrandawiad a pob hwyl i chi yn yr arholiadau eleni. Um, a, ie, pob lwc. Diolch yn fawr am eich gwrandawiad. Hwyl fawr.